kõndisime 3 päeva, süda tagus nagu labor hiirel. Millised olid teie festivali kogemused eilsest? Väga tore, see on esimene kord, kui me käime kuskil sellisel festivalil. Nii et see oli üllatavalt tore. Fun oli. Kas te ööbite kõik koos, ööbite eraldi? Kuidas sellega on? Nad meil seal köögi põrandal täispuutuval madratsil ööbisid. Täispeaga oli jumala täis pumpata seda. Päeval ka jumala igiseks läks. Ma päeval pumpasin, ma olin jumala igine. Valede võrgus. Valede võrgus. Ei, ma olin jumala igine. Mul kes süda tagus nagu labor hiirel. No. Aga ma kukkusin päeval, see mis tühjaks vajus kahjuks nii kaua, kui me festivalil olime. Okei, ja paljud raha küsisite neilt sellest, et nad saaksid teie köögi põrandal magada? 2 sotti. Ei, tasuta. Head sõbrad. Ei, ma maksin 2 sotti. Sa maksid ei riiete eest. Ei, aga ma maksin... Ei, õige, jah. Ja 2 sotti. Okei, okay. Jah. 2 sotti. Milline on teie festivali kõige meeldejäävam kogemus olnud? Kõige meeldejäävam kogemus? See Red Bulli selle tõstuke peale. See, kus ikka Red Bull meid kinni püüdis ja pilti tahtis teha. Tegelikult ei olnud. Minu jaoks oli kõige meeldejäävam oli see, kui inimesed tulid, nagu kui oli pime öö ja me flashisime räigelt ja kõige soojemaks tegi siis, kui rahvas tuli pilti tegema ja embama ja tantsima ja see oli ülikõva. See oli nagu kõige ägedam. Ja, see oli nii armas. Küsis pilti meilt ja nagu kiitis meid nagu meie kostüümide. Nagu ja, hästi pärast. Paljud tulid juurde ütlesid, et ägedad kostüümid ja no, see oli hästi tore. Me oleme rahva riietes. Me oleme lihtsalt rahva riietes. Aga see on nublu mood. See on nublu mood. Kui pikale teie õhtu eile venis, kui kaua te saite oma imelistes kostüümides aega veeta? Lõpuni. Ikka lõpuni välja ei siin ole midagi, et parem koju magama. Ja me nõrgad jälle, Eesti mehed ikkagi. Mis kell te koju magama jõudsite? Kas see enam kella mäletab? Sa valetasid, sa valetasid. Ta lubas mulle, et 2 kilti on siit koju vaata. Aga millegi pärast me kõndisime 3 päeva. Ma ei tea miks.